Bhaiya. Dan neu tuan na kem uh. Hoi, hoi. Tang sa ko. Tang maw. Wow. Ha? Kipan tan cei maw? Hong pai ta uh le, hong pai ta uh le. Na pai zia. Nen bo maw. Ei, Kim hi, Kim Bu, Kim Bu, ka ka le. Suan na koihsak zo a. Hun le le. Tuna Zomi FC te le GEC FC te kipan kik ding hi tai maw. Ina online pana ang en tham pe mimal kim tung zong lungdam mahmah cih Zomi FC min tawh pulak nuam ing ei. Ka tu nau tawi phei ve bo, khat. Pai bo, khat tawi phei bo. Bang cia. Tam ye. Nga nga. Minute 30 ciang ni a, extra time, injury time om lo. Minute 30, minute 30 kimawl ding uh maw. Inhlan pen lehlam kipat a pen. Pan tai le. Tuna Zomi FC le GEC FC te first half kisui kik ta maw, kipan kik ta hi. Kapzam number 15, number 5, Suanlam number 16. Atong number 26. Goal. Goal pah malam ve. Atong. Atong ma kua? Atong ai ve. Number 26 Atong in a goal khat tuan pai ei maw. 26 maw. Tuangsan, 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 Tuangsan. Lai a pau maw. Tuangsan number 8, number 8. Muto. Pau Thang, number 7. Han lo e, tuate. A hat ai le, hai. Kimboi, number 30, handball ci. Pau Mung number 25, Kapzam number 5, Suanlam number 16, Tuangsan number 8, Sangpi number 9, Pau Mung number 25, Tuangsan, Kimboi number 30, Suanlam, Sangpi Ngai. Tuangsan ngah kik ei. Kimboi. Pau Mung. Kapzam. Nice, nice. Hoih lua. Sangpi number 14. Tuangsan number 8. Pau Mung 25. Kimboi number 30. Suanlam, tam lua ei. Sangpi. Atong. Tam lua. Kum a man tai san. Kimboi. Tuan nang lut thuk ve. San. Tungsan, tungsan. Oh. Hawsok, hawsok, Kimboi Ngai. I Thang. Tungsan. Oi, se. Oi. Tuan, dong, dong, dong. Tulaitakin ah, first half a kipan tung hi in ah, Zomi FC te in ah, GBC te goal khat, goal bem tawh a zawh laitak uh hi maw. Amau nih kitu. Oi. Kimboi. Nanguni, nanguni, nanguni. Pamung, 25. Hey! Sangpi, Tongsan in ngah kik ei. Kimboi. Suanlam. Kapzam, number 5, ngah kik. Pamung, 25. Tongsan, number 8. Tongsan, Tongsan. 23 Sentung. Pamung ngah kik ei. Sangpi. Hoih se. Zet, zet. 1-0 hi tai maw, 1 tawh i zawh laitak hi. Sai cing, sai cing. Hi lamah, hi lamah. Oh, hi lamah, hi lamah. Hoih lua. Tongsan in ngah kik ei. Oh. Pawit. Suanlam, Tongsan. Tongsan pen midfielder, bawlung bawlpi pen pa hi mah, number 8. Kapzam, number 5. Sangpi. Suanlam. Kapzam ah. Kapzam. It Thang number 7 in ah goal khat ngah leuleu e. Tua goal tun pen It Thang hi in ah number 7 hi maw. Thangpi, hin lo de no. GEC. A lang te bel GEC te ye. A long. Mi kilaih ding. Mi kilaih ei maw. Ok, ok. Tulaitakin ah first half in ah Zomi FC te in ah GEC te goal nih goal bem tawh ma lak laitak hi maw. Goal nih goal bem na zawh laitak hi. Easy ball, easy ball. Hey! Dawe, easy. Dawe, dawe. Tongsan. Siantung. 23. Oi, zel semo. Oi. Lut kun lo. Suan lam dong lo. Allah, oi. Oi. Goal dekdek ei maw. Sangpi. I GEC te pen kua minam hi mah le? Amau bang sang lai siang tho sang kan. Ki mix mu taw. Ki mix mang. Falam te hong, Khalkha te hong. A sang naupang dan hi amau bel ki mix gawp dan uh hi baw. Ni kep tung pau ha tai ve. Kipanna sawn nai kei ei maw. Tu laitak na goal nih goal bem tawh i zawh laitak hi. Handball sui in ci. Kimboy. Oi, a tawng 26. Oi. Volleyball in charge te kha. Kimboi. Suan lamin ngah kik ei. Tungsan. Back pass. Sangpi, number 14. Sangpi nih nei ung ei maw. Sangpi 14. Suan lam 16. Tungsan number 8. Hoi, hei, hei, hei. Offside. Bang tua kap pah lo ya. Offside ya. Offside lo maw. Goal eh. Number 26. A tawng mana goal khat tuan leuleu na man goal nih ni ta maw tun. Goal thum goal bem hi phot eh. Nice, nice, sus. Kap phei zo le zong goal mai thei maw. Tua dan hoih zaw e. Passing zang hi te le, tua le amau gim pah lel ding a. Easy, Sangpi, easy ball. Pa Mung, ball ngah kik ei, ama zong kuan le mai ei. 23 Siantung, ball ngai. Auto chu kyo thong to. A tawng, number 26. Tungsan hoih mahmah, number 8. Kimboi, 30. Tungsan. Suan lam. Sangpi pian ya bal khmia. Mang kol pau ka pau cun isan nei ua ci se. Goal! I thang number 7 na goal khum leuleu na, tuna man zong goal nih nei maw. Number 7, i thang. Len nuam. Goal li hi ta maw taw. Goal li goal bem hi tuma tun. Number 8 pen Tuang San hi maw? Tuang San hi. Sangpi. Kimboi. Pau Mung. Sangpi, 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 Sangpi. Sian tungin zai. Goal li, goal bem tai zaw lai tak hi. Out. Pa chu a tawp a tang chin ti kha. An kipai ni nge ni lo ti kan hre thei ang. Muanpi pen number 10 in ah lut kei ei maw amah. Lu, lu, lu. Man dek nai kei maw, half time zong tung nai kei, first half hi pan lai maw. Pi lo, pi lo, sang pi, pi. Oh, hoih siam aw. Paumung number 25. Ka mu la lo hi, ka mu la lo. 25 na a sui le goal suak e. Tulaitakin ah goal nga goal bem hi le. 5-0. Oi, zat ai tua bel lut tum suak e. Half time ciang hi pan lel ua. Half time ciang e, dam in e. Half time ciang, half time ciang e. Lungdam e. Man dek tai. Half time ciang, half time ciang. Minute 8. Minute 7. Oi se. Oi se. Oi. Kimboy. Kam nei kei ce. Corner le. Kaphu don mah ven mu taw. Kaphu don mah ven mu taw. Zomi lam panin a corner sui suk in ce. Suan lam in a corner sui suk in ce. Sui suk ei. Hey, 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 Lal Lel. Sentung. Easy. Tuang Sana, number 8 hi to. Kapzam, number 5. Sangpi. Kuang tai a. Final pen Friday, ninga ni lam mah hi panin cei. Tua table osu hi pan lai hi kimawl table. Ye hi te zo ai level ei bu hi ta maw. Salam na ngah, salam na ngah. Mai de, mai de. Kap, kap, kap. Suak lai ve. Sangpi. Sangpi. Pau Thang, Pau Thang, Thang no ka cina. Thang no. Goal. A tong 26 na goal leu le na hat-trick ngai goal thum. Boss pen pai lo dan hi baw, ua nu vak vak in a bawlung thui a pi a zong pai lo na kithei a no. Number 26 a tong in a goal khat tuan leuleu in a hat-trick ngai man goal sum tuan tai. Half time ciang kilaih gawp ni. Zongam lanpi lak pak ni ngei. Thangpi, a tong min a assist pi lai. Tong song ka. Wa lama zong sai om zihziah. Man kheu e. Sangpi. Goal leuleu e. 23 Siantung in a goal khat tuan leuleu ve. Lut zetzet mah. Goal 7. Suanlam khong pai dia ve tuni ta ko. Suanlam ci kuai. Ngim ta e mau zong kimawl zo nawn kei e. Mu nop vet kei e. Half time ye le. Goal 7, goal 7 goal bem hi phot te. A tawng ye, a tawng. Nang goal ai zah nei ta tun. Goal 4 maw. Ya. Ronaldo Pro Max. Ronaldo Pro Max. Ferdinand Lolo ba Lolo te yau ba da. Dena Lampard dana a sui phei ama ye. Deih tak a sui le sui khiat lut vat ai vat tua maw. Tua le hoih tak deih tak sui kha le a man takin sui kha le a leng nang i sei sa. Ong kileh pei ceu ceu na a mai lian hong ang kum dan. A sui khiat dan sui khiat le. Tua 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 zan yong na mu yong ba bua. Ferdinand Cologne hi. Den ciang bek pan a ong sui din goal tong sak bat. Kap zam siam lua na ci sak o ci. Ko ya, ko ya. Dal sai. Dal sai. Dal sai, dal sai. Pamung in cina na sui pat hoih pat te to. Kim boy mau. Ring san ke. Pi lama nungak te hong zaih ta o kipat. Nungak bel tuni. Tuni bel pute hong zaih pon pon nung ei. Kap zam tu sak ta vo putek ci ei. Red Bull kitaisak o ci. Malata. Ya, boss, boss nun Red Bull hong kitai lo maw ci ei. Nung tai nop lak kingai ci o. GPay number 987180. Boss, boss. Boss. Ka number ta, ka number sak tong en tu tenga na khat ya bo. Na GPay ya bo. Bel sa ba. I bon tu ai koi ding ba. Kap zam na hoih lai ci ci. Hello. Hemi zawh a inkhel tur hi Laimi FC leh Khaled a ni ang a, official min thawh Myanmar. He, tongpi sui nawn lo amah. Senior ta, junior te mun pe ta. Ya. Mipi tong ka ya. Talam bel kul ke. Pai phi, pai phi, pai. Ya, mipite. Ya. Ya. Tuang. Tuang san ngai mahmah. Tuang san ngai mahmah. Arsenal fan hi mawk ei. Ya, papi tong zai phiu pia, ya, ya. Lungdam ei, lungdam ei. Tuni bel kitamzaw lua i ca mipite. Tu lut pah ding maw, den ciang lai ding maw. Khawlkhawl in sui nawn lo, khawlkhawl cah ta. Malaysia om, khawlkhawl Malaysia om. Kuan zo ci le Zomi FC ten goal guk maw le. Goal guk. GEC te goal bem. Ye. Ya, media pa kiap tan ce. Ya, coach tani. Kap Sang le David Khual ye. GEC te pen sang naupangte dan hi, Lai Siangtho sang naupangte dan hi. Amau. 7G hi zaw ei. Tuna second half kipan kik ta ding ina. Kisui kik ta ding uh hi. Le nuam. Boss. Second half kipan kik tan cei leh. No ngen bo e, no tani yang. Muan, muan. Ngen bo. Dai dawh. Sagih ben. Kipan kik tai le. Ê, đi sao sao có vậy? Thu na man uh leh dente mong taih ding maw. Thu mang lote bangmah taih lo ding. Own goal lai lai ve mau le mau. Own goal lo maw? A bang tua. Ai bang sunga. Amau le amau ki own goal leuleu, ki own goal lai lai. Number 23 le 17 kilai in ci. Manchester United te kimawl na, kimawl ta hi tun pen. Corner. Kha, kha, kha. Corner kick a nia, second penalty a nia, hlauhawm lutuk a nia. Zomi FC te na corner sui suk in ce. Goal. Lianboi, Sianbul. Sianbul maw tua goal tuan pen. Sianbul in a goal khat tuan lian in a, a khen a thapah lian dan hi. Doctor pa tai suk. Goal khat la. Lut, lut suk, goal khat tuan khen a pa. Pai khek pa ci dan hi. Sianbul. Tua gen pen ahih leh mi nga kilaih khin tai ciang a, mi nga tungsiah kilaih thei nawn lo in ah, tawlkhat sung tawlnga phot ding in ah, a lut kik zawh leh lut kik ding, a lut kik zawh leh lut kik ding ci dan hi. Na le ma ba. Puia. Tanong. Bulbul lut le lau nje. Zan zan. Tuang Bawi, ua lam a te. Tai kheu kheu e. Next match, Laimi FC le Teles FC, in hingsa ro le. Official Camera United. Next match, official te Myanmar United PC ထားကြပါ။ Myanmar United PC ထားကြပါ။ Oh, offside. Sanu, ina kem. Cho a la hun lo maw. Hei, Zomi FC team sut tu tu lang. GEC tong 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 sa lo niang. Tong tong hi tong lo. In in zang thau tu punga thau ram lo. Kha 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 kha. Bulbul. Kanong. Kapzam, number 5. Va me, va me. Tanong. Tanong. Limboy. Kha, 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 kha. Um ro, um ro. Oh, a ball ve. Kha, a um ve. A um a su poi lo um ve. Kha, kha, poi lo. Kapzam, number 5. Limboy. Lenboy. Next match ka Laimi FC le Caleb FC nia. Official kha Myanmar United. Lava, lava. Injury time kha a om tawh lo cang, goal nga thei a, pahnih thum pek pek tuk mai la, England hua pek ang. Nia khat pai kheh leleu lo maw? Mite mangte bawl zaih zial ing e. A lai sai. Poi. Oh. Goal bang zai ta ia la, goal 10. Takpi a kong ta takpi kan thei lo e. Goal giat khum khin ta e. Naupangte thu na man kei ua le moh ngah lo ding. Puia kimawl mah ve, mai om ve. Puia. Puia na hawl to ei. Ei. Ehe. Out ball. Next match. United versus College FC. Kan ṭan hnak zungzung zel ang. Puia na ball ngah leuleu ei. Thawnsing, Thawnsing Ying ciang half time a dawn ding uh Red Bull kisam ei maw? Nang kimuang i thei o. A kila, a kila ngen ko Lian Boy. Nuam no tawh na nu nang vaihawm vo. Na kithu zaw leu teh. Boss nu zong zingteng pai leh tua leh taih thei lian ding. Pa Mang tapa ni. Offside. Nuam no in a zingteng le bul taih ding ci e. Kiciamteh ai maw, boss. Lian Boy. Ha ti. Oi se. Tam lua. Man dekdek tan ci. Man sak lel leh. Puia. Goal giat bang hi inteh, goal lian tel nawn kha ngei ken zong. Aha, goal giat, goal bem ci. Final hi nai kei, Osu hi pan, group hi pan lai. Ha? Goal kua ci ei leh. Sian nung pai aw nang zong. Bang online pan en ci bang a phone pai ve. Puia, pian ya to bar khimia. A tong. Oh. Vat fei dam dam e. Taipui e, taipui e, taipui e. Kong kilaih khin man dek tante, goal kua goal bem hi. A next match tur kha Laimi FC le Collapse kha lo in tawh lo le. Hun man dekdek ta e. Ai cia lai maw. Ai. Hui. Hui a. Oh. Khau toi tua bel. Tai tun. Dena maw. Dena, dena. Mun op lo lua. Mane. Next match. Laimi FC. College FC, hepa lo ta ro le. Full time man tai le, goal 9, goal 0 in zo hang ei le. Zing ciang kimu kik ni. Zomi FC le GC kha Zomi FC in goal tam takin an neh. Siam thei mahmah cei lawmte no zong hanciam lai bo mai kumah. Lungdam e. Online tung pana thangpia mimal kim tungah lungdam mahmah cih pulak nuam ing ei, na vek tunah zing ciang kimu kik ni ei maw. Official Myanmar FC. Myanmar FC. Myanmar United. Referee linesman. Tongsan, Tongsan ngen to pak o, number 8. Kuan la kivei zelzel hi. Ina ci phot ni le goal 9 goal bem ina a zo phot hang e. Tuni mah le zing ciang ina kimu kik ni na. Tua teng ci phot ni maw, khak ta ni maw. Tuna i mu thei thiat thei. Tuna kimawl dingte hi. Ha. Bang e? Zang ve ua. 100 hong pe, 100 hong pe leu te maw. Sum 100 pe leu te lele. Tuna kimawl dingte hi maw. Ok, ci ni le, bye bye. Good night. See you tomorrow. Khatam. Bye bye. Tata. Dada.